Tá is céal am len ar is nó ghála sib hanna a hála lengar in san náte. Gus ní le nám amsel hanín sin fátíb go dagan ní head san nánean. Feinstiemer tá taci cilcearan le seachtain ástach go ben miach asánaí. Tá na baile riamh lasa ó ihe go maidin sníl tá don nach ceolalas bléireacha. Ó dag men baile tróna lá hanna mar is minic men gemóch go fánach. Ó casú isteach mé tíhaach fech le bhreanna go síl men nach bhácain go mbracha. Jún farban a gasúrach arnan go casla nar a cranína sé ser tráidan. Bhíon matar talach an hetan ná capin gus bahis chum mhuil le plata. Rinne me mo bhealach isteach go dtíon tarseach annig calam is chuir se rom fáilte. Séir dúirte bí damsa ó casú an bailachúní chatas is séir go dtí madoch. Sní breg an amagan nach bhfuil cailíní dansa ó chearan san ó chailtáile. Ní le náde rénear a chailhha go chaptín sa fiorthaí cé ein benas fear leis. Súhachailíon bhaile nach don an scéal hagaí ládánig na scatís ar sáile. Mar níl an blas agaí ach na sé le ballís na sélarí cúneal san gádaí. Sní hééis sin an ceappa bhí ag féad an bhaile go benan chuíhaach na mráiad. Ein hiúrach amach iad le fágáil sam haile scanéal ó tíimachas a lábhó. San amrá seo an chlastan níl fear go rás bailíar mar imir siad clas lon ó máir. Mar chinne dar hanna aris datal thug 7,000 malach go brachód. Sa chalíní dasan na gwaach a gwi farug marial tar an méid atá rátam. Mar níl an ban agaí nach maíon na bantroch na roistean na feamaine máte.